Kuheereza embuzi ezaaruga omu State House omu dipaatimenti eya Poverty Alleviation. Okumanya ebi byona bibaireho eizooba rya nyomwabazyo ahari ekitongore ekirikumanywa nka Poverty Alleviation Department ninga shi PAD ekirikuruga omu maka ga mukuru w'eihanga kigyendereire kurwanisa obworo aha muntu w'ahansi okwija kugaba embuzi omuri Kagorora omu tauni kanso ya Nyakyera beitu tibashemereirwe bwanyima y'okubanza kurambura abo abahairwe empunu Enshumi nkye ehingwire bakashanga bazigurize. Bakazinywa haragi, abagurize empunu, mukazikwata nimuzirya hariya hariya ngu hariho eminono, ebigyere nikwo naahurira. Ngu nimuzirya ebigyere hariya mwana omu Kananga. Timukubimanya? Nikambagambire boona aba abu nyine aha, OCID hapa, kamata hiyo risiti yako. Wagira baine agita nibabiiha nibaza kuraaraho. Oti Yesu ohabw'eki waatuhwire. CID ninjye ohuriire nimanya nohurira orunyankore you hear reka mbagambire amazima ogu timuzaano parish development model bariyo nibaza kubaha million bagibahire ngu ogitware mpaka teyokugaruza teyokugaruza aha muheru gw'emyaka ebiri Kwonka omu myaka ebiri miriyoni emwe waagihikamu embuzi itaano, omu myaka ebiri niho waahika embuzi zingana? Kamukama Benjamin Katangura, ori omujwekyerwa omu Paramenti ahabw'eishaza erya Ruhama East omu disiturikiti ya Ntungamo, ayorekire obutashemererwa ahabw'okushakira abantu kwonka bakabikwata kubi. Akaripoota ei nkuhurira, ei nkufuna, oku muriyo nimutwaza empunu abamwe, tekunshemeza. Nyine omuruka gwangye ogurikuzaarwamu Kiziba, titwineyo mpunu n'egi. Ahakuba omuntu kugira ngu akukwateho, ori ahaasi orambire omuntu akakukwata omukono ngu akwimutsye okamwesikuza naakora ki? Naakurekura. Naakurekura nooyeteera ahaasi. Mbwenu naanye nimbashaba abantu abakagura mutateera ahaasi. Mutateera ahaasi. Kembabazi Caroline agizire ngu obwahati baine okutiina ahabw'abantu okuba abanafu. Hati n'embuzi zizi naazireeta mwaza kuziguza, reero mwaheza kuziguza ngu mbwenu batwihiire bata omu bworo batakutuheereza ebi turaatwihisemu. Hati itwe nimwenda tukore ki? Kiconco Josephine ori omushugaanisa wa Poverty Alleviation Department ahabwa Burengyerwa-izooba araganiise abo abaakozire gye n'abo abatatungire Ku nibaija kubareetera amatungo agandi omu bwire butari bwa hare. Okwakabiri turaza kugaruka tushabe tureetere abandi abarenda embuzi embuzi akabangira ngu enamba ebiri eri mpango so abo abarayombeka ebiju muri obwe bwire barenda embuzi n'abarasheya bakeyongyera bakareberera gye empunu turabakwatanisa mwena hamwe mukwakabiri twije kubareetera ezindi. Embuzi ezirikurenga omuri 300 nizo zihairwe abatuura kandi aba boorekire okusiima kwabo. Ninsiima gavumenti ya Museveni egi ahabw'obworo katuha ezi mbuzi tuze kuzireeberera zigire ekihango eki zatuyamba zitukwatire aha kushomesa abaana n'ebindi. Obworo mazima turiyo nitububinga. Natunga embuzi ishatu, nkatunga empunu ibiri zoona zizaire, empunu ibiri ziine ebyana 20. Beitu n'obu abamwe baagurize empunu, abamwe bahaire obujurizi aha ki baganyiirwemu. Nkagiguza emitwaro 65, ezindi ibiri naaziguza emitwaro 80, mbwenu nkaza kushanga obwombeko obu naagiiremu nkiihamu empunu za, omu mpunu nkiihamu miriyoni emwe n'emitwaro kinaana. Obwa hati gavumenti etandikire puroguraamu nyingi ez'okurwanisa obworo aha muntu w'ahansi beitu abataka bariyo nibaziteera ahansi. Gashakwa Simon ayamba.